بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Nou pe vinn Jouma, ser frer. Nou pe vinn Jouma la, enn frer zwenn nou, dir nou koumsa, sa pou ou. Ou gete, ou trouv lamwatie bar maspin. Premie kiksoz ki mo dir li, lot lamwatie la kote? Donn mwa lamwatie, mo gete, mo dir, be lot lamwatie la kote? Sa inn sann. Mo'nn bliye ki mo pa ti ena nanye, li'nn donn mwa, mo fokis lor ki ete, lor sa ki mo pena la. Mo gagn sa traka la. Mo pa res li trouve ki, ofet, letan mo demann li sa, ou kone ki li dir mwa? Mo'nn aste sa gramatin, inn kwi sa lakaz kot mwa, mo'nn kwi sa. Letan mo pe manze, mo'nn mazinn ou. Sa ki mo ena, mo'nn donn ou lamwatie. Mo pa res li trouv sa bout la. Dan sa ki zis pou mwa sa. Mo'nn mazinn ou zordi. Mo'nn amenn lamwatie pou ou. Ki mo'nn trouv avan mwa? Sa lamwatie ki pena la kote? Azordi, ser frer, ser, nou'nn fer nou lavi vinn koumsa. Nou konsantre, nou travay, nou evre pou bann kiksoz ki nou pena, ki nou pe atann. Ki nou panse kan pou gagn li, a se moman la, lavi pou trankil. A se moman la, lavi pou pezib. A se moman la ki mo pou viv enn bon lavi. Mo pe rod sa lot lamwatie maspin ki pena la. Mo pa resi konpran ki avek sa lamwatie la mem, to manz li dezene, to bwar dite 3 zer tanto, reste dan sa lamwatie la la. Mo pa resi trouv sa la. Sa ki mo ena pa resi satisfer mwa. Sa ki mo pena, ou panse pou satisfer mwa? Dan nou lavi de toulezour, dir ou gramatin kouma mo ekout linformasion, mo tann dir sennla pena pitie pou bann zanfan andikape, li'nn fer atousman. Pa pe dir ou kisannla la, hein? E ou tann non, kan tann non profet tou la. Kan so fami ti desid pou met sa non la ar li, get ki ti panse. Letan ou get lot kote, problem, problem. Mo konsantre zis lor lamwatie maspin ki mo pena la. Mo deza ena lamwatie ki Allah inn donn mwa dan mo lavi de toulezour. Mo pa trouv li, frer. Mo pa trouv li. Mo ena zis kelke koreksion pou fer. Zame inn arive lakaz kot kan madam inn kwi, inn met disel anplis. Ki ou pran, pran manze la ou zete? Non. Ou kone ou, net koup enn de pomdeter, azout ladan, li absorb sel la, net remet lor dife, twa. Vedir dan bann moman difisil, si to konn aziste li, to pou gagn pou pli boukou pou to viv aster, wi, non? To pou gagn pli boukou pou to satisfer twa, wi, non? Me si to res dir li'nn sort sale, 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 me ki ou fer? Lerla to pou rod zete. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, malgre dan ninport ki stres to ete dan lavi de toulezour, li dir nou enn sel kiksoz: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Eski se pa kan to pans Allah ki sa leker ki to pe trouv pena trankilite la, se pa zis ladan ki to leker pa pou gagn sakina, pou gagn itminan? Itminan se kwa? Se sa trankilite dan moman difisil ki fer twa gagn lakonviksion ena sime sorti deor, devan. Ena sime sorti. Mem mo dan sa difikilte la, mo ena enn kalite trankilite, mo ena enn konviksion ki mo kone pli devan ena sime sorti, mo pran li bien alor. Sa itminan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan tou sa ki to ena, dan tou sa ki to posede, ena enn sel kiksoz pou donn twa sa. Pans mwa. Pans mwa. Ou kone letan Bilal radiyallahu anhu rant dan masjid, letan li trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe plore, li dir li, li vini pou donn azan, li trouv Leprofet kontign plore. Li vinn ek so madam Aisha radiyallahu anha. "Oh Aisha, kifer Leprofet pe plore koumsa?" Li dir, "Twa, kan to'nn rant dan masjid, to'nn trouv sa. Mwa, depi omilie lanwit, mo'nn trouv li pe plore koumsa. Depi omilie lanwit." Ariv ler fajar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout fer fajar. Kouma fini, li retourn lakaz. Madam demann li, "So ki'nn arive?" Li dir, "Dan sa lanwit la, enn verse, enn ayat inn desann lor mwa. Maler lor selwi ki lir li, li pa medit lor la. Maler lor li." Ki ayat? 190 dan soura 3, soura Al Imran, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard." Sertennman dan lakreasion de bann lesiel, later, dan sanzman ki ena ant lanwit lizour, ena bann sign pou bann doue dintelizans. Kisannla ki doue dintelizans? Selwi ki pans Allah. Get enn doue dintelizans kot Allah, se kisannla? Selwi ki pans Allah, ki li pe debout, ki li pe asize, ki li andorman. E li pe medit, wa yatafakkaruna, e li pe medit lor kreasion Allah. Li pe medite. Vedir, ena sa moman ki nou pans Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sa nou pe pans. Ena enn moman kot nou medit lor lasitiasion ki nou ete, sa amenn nou pou rapros avek Allah. Nou gagn li dan de fason. Me nou, nou medit lor, kifer inn amenn zis lamwatie. Lot lamwatie la, ler mo ti fini koumans gagn gourmon, inn koup li, inn zete. Lakoz sa inn donn mwa. Aler mo ti bizin al kite sa, so vant inn plin lakoz sa. Mo medit zis lor sa lamwatie ki pena la, kifer mo pa'nn gagn li. Kan tandi ki mo medit lor sa lamwatie ki mo ena la, mo get ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer mwa vwar alantour de mwa. Mo trouv sa lamwatie la boukou. Boukou mo'nn gagne la. Parmi kom lexanp, ser frer, ser, pou azordi, kouma nou dir a sak fwa, aret pran bann kiksoz kom fe divers. Ayo, inn ariv sa. Ayo, enn sans. Ayo, pena nanye sans lor later. Pena nanye sans lor later. Sinon, souval pe fini paret avan lekours large, ou pe ankor pe krwar dan sans. Pena nanye sans lor later. Tou kiksoz ki Allah ki deside. Ser frer, ser, komie frer pe asize lakaz, li nek gagn enn call telefonn, ou pou al Hajj sa lane la? Li bien tande li, hein? Li dir, pardon? Ou pa'nn tande ki'nn dir ou kisisa? Ou dire ariv sa moman, sa ler, kot li gagn bann bon nouvel, anmemtan li gagn pa krwar. Eski nou pe rann nou kont, sa bann zour ki pe pase la la, sa ler ki pe pase la la, ena bann ki ena iman, ki pe al dan direksion pou al fer sinkiem pilie de Lislam, ki pandan 2 an ti ferme? Eski nou konsian sa kiksoz la? Eski nou pe rann nou kont ki sinkiem pilie de Lislam, se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn amenn li dan sa fason la pou fer sa din la vinn enn din konplet? 2 an li ti ferme, Allah subhanahu wa ta'ala pe redonn nou sa sans la. Me mwa ki'nn arive, pa mwa ki pe ale, dan mo fami pena personn, dan non, me kouma mo pran zot kont? Mo refer mwa lor mwa mem ankor. Vreman, sa pa konsern twa ki ena bann dimoun dan to landrwa, dan to basti, ki dan kelke zour, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot retourn kouma zour ki zot mama ti met zot lor later. Sa vremem pa fer twa nanye? To pa'nn konn gravite pese alor. To pa'nn konn gravite pese, se kwa? Parski kan enn dimoun gagn le pardon d'Allah, nou bizin kontan, frer. Nou bizin satisfe. Parski pena nanye ki amenn difikilte dan lavi, exsepte dezobeisans Allah. Exsepte dezobeisans Allah. Ah, li pe ale, mwa, depi kan mo'nn met mo nom, pankor ale. To ankor pe kalkil zis pou twa. Kan mo pou devlop satisfaksion, kan mo frer, mo ser inn gagn parey kouma mwa? Kan mo pou devlop sa, frer? Kan nou get laksion, nou repran li, bannla telefonn mwa, dir mwa koumsa, ou pou al fer Hajj. Bann dabriti la. Aster pou al galoupe, aster pou al. Ok. Li fini prepare, li ale, 2 zour avan telefonn li, dir li koumsa, ou kone, ou tes PCR pozitif. Ou pa pou kapav ale. Kone ki'nn ariv li la? Ki'nn ariv li? Zwa non, enn kout li ti pou ale. Non. Sa ki'nn pas devan nou, ser frer, ser, se ki dernie ayat. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan sourat Takwir, "وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين." Samem tou. To pa kapav oule nanye twa, exsepte fodre Allah oule. Exsepte fodre Allah oule. Si ou repran li depi le debi, bay la, benn la, so nom ti lor 15 000, 20 000. Lane pase, dan li telefone, bann-la inn dir li inn ariv lor 10 000. Pourtan, li fini ariv laba selman. Linn fini prepar tou pou de zour avan dir li pa pou kapav ale. Li ankor pe krwar tes PCR la ki pa'nn fer li ale. Be Laylatul Qadr, kisannla ki'nn desid kiksoz pou twa? Laylatul Qadr kote la alor? Kan eski Allah subhanahu wa ta'ala inn deside kisannla ki pou debout dan Arafat 1443, kisannla pa pou debout? Kan linn desid sa? Par enn tes PCR ki Allah desid sa? Kot nou krwayans ete azordi, frer? Le mizilman, se sa personn ki pe pratik so bann ibadat, namaz, lor sa. Le krwayan, se selwi ki so bann ibadat baz lor krwayans ki li ena. Li ena lakonviksion kan li pe debout dan swalat, dan namaz, se li pe konvers avek so Kreater. Anmemtan, li kone ki bann anz pe note de sa ki li pe pratike, bazan lor sa ki ena dan Koran, swivan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parski li ena pou al rann kont pou sa aksion la zour Qiyama. Lor tou so parol, so aksion, li pe viv li. Malerezman, azordi, nou pa trouv sa, frer. Azordi, nou ankor pe krwar, lakoz inn telefonn mwa, lakoz mo ti deza ena kas, lakoz mo konn, lakoz sa to'nn al fer Hajj, be res la mem. Pale. Allah subhanahu wa ta'ala finn desid ki pou ariv nou sa lane la. Apart lamor vinn zwenn nou ziska lot Laylatul Qadr, dan lanwit di destin, frer. Be si Allah pa'nn deside pou mwa ale, nou siziem pilie de iman ki vini, wa an tu'mina bil qadri khayrihi wa sharrih. To ena krwayans dan le destin, ki li swa bon oubien move. Bon, move anver nou, parski pou Allah, tou sa ki li deside bon selman li, hein. Hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu, la yaqdirullahu lil mu'min illa khayra. Allah subhanahu wa ta'ala pa desid nanye pou enn krwayan, exsepte ena dibien pou li ladan. Ki, mo pa al Hajj, ena dibien pou mwa ladan? Profet pe dir ou sa. Profet pe dir ou sa. Pa fodre ariv kiksoz laba, e gramersi, Allah inn protez mwa. Allah pa'nn protez twa, fodre ariv kiksoz. Allah, to ti bizin kone Allah inn protez twa par to krwayans. Sa ki Allah deside pou mwa, ena dibien ladan. Frer, pena personn ki pe fer nou al Hajj. Pena personn ki pa pe fer nou al Hajj, exsepte fodre Allah deside. Exsepte fodre Allah deside. Li pa'nn vinn lakoz ou kas inn pare, lakoz ou dire ou nimero inn sorti, non. Trwaziem parmi bann kiksoz ki nou trouve, ki, kouma nou dir, nou pa get li avek enn regar de ley, get li avek enn regar de nou krwayans. Ou kone letan linn telefonn mwa, fransman, mo dir, mo dir li, mwa, mo kapav, ki fer? 250 la, inpe tough. Li vre. Li vre. Kisannla ki pou ena 250 garde anba lorye la? Pe atann asi telefone pou li al Hajj. Non, personn la. Vedir mo'nn fini kone pou lot lane, mo pou bizin gard 200 badinn la. Mo'nn fini kone si mo pe prepare pou al Hajj, pa kouma lontan 130, 140. Mo pou bizin ena minimem apartir 200, 225. La to koz Hajj. Be letan mo get mo lapey azordi, letan mo get mo depans, letan mo get kantite pou monte ankor, ena pou monte, be ou krwar mo pou resi ale? Ser frer, ser, nou ankor pe get tou lor kiksoz mondenn, kapasite Allah kote alor? Ou kone kas? Nou pa pou dir ou se papie. Nou pa pou dir ou se pa inprime. Nou pou dir ou li pena valer tan ki pena barakat, benediksion Allah ladan. Li pena valer sa. Ayyub alayhi salam, kan pe pran enn bin, Allah subhanahu wa ta'ala desann enn sotrel an lor lor li, an lor. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Ayoub, to pa'nn gete kouma mo'nn anrisi twa?" Li dir, "O Allah, pena okenn rises si to pa met to barakat, to pa met to benediksion ladan. Pena okenn rises sa, frer." Bliye ou minimem lapey se kwa. Konsantre lor, "O Allah, tou saki to donn mwa, O Allah, met barakat ladan. Met benediksion ladan." Fer li dan enn fason de konviksion ki ou rely zis lor saki Allah pou met dan mo kas. An fezan lefor, atann rezilta la, frer. Atann rezilta la. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn nou sitiasion, li konn nou sinserite e li konn kantite nou kapav afford. Si Allah subhanahu wa ta'ala inn desid pou fer ou vini, frer, pena personn kapav anpes li sa. Pena personn kapav anpes li. Zame koumadir ou'nn tann dir enn dimoun vinn avek ou, dir ou, mo tann dir, pran al fer hajj. Be kan mo pou retourn twa, apre nou koze, pran al fer hajj. Zame ou trouv sa, Allah kapav avoy dimoun la. Dir, non, non. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Kan enn personn vini, dir mwa, "Eski to konn entel?" Li dir li, "Wi, mwa sa." Li dir li, "Kouma to zardin kote?" Li dir, "Mo zardin, mo zardin laba." Li dir, "Me selman ki ena lasesres la, hein? Mo pena nanye la." Li dir li, "Samem mo'nn vinn aroz to zardin." Dan li pena, Allah avoy dimoun ki li pa kone. Kan inn fini aroz so zardin, pou li rekoumans fleri, rekoumans gagn so rekolt, dimoun la ale dir li kouma, "Selman permet mwa, mo poz twa enn kestion. Ki to'nn fer koumsa, pou ki mo'nn tann enn lavwa lor lesiel dir mwa, al aroz zardin entel?" De la ki li dir li, "Mo pa fer nanye mwa. Me selman to kone, rekolt ki mo gagne dan sa zardin la, enn tier mo donn bann miskin, enn tier mo poz la pou bann vwayazer. Zot pran ladan, enn tier mwa ek mo fami manze." Dan so lapey, enn tier li donn pov. Dan so lapey, enn tier li donn bann vwayazer, tansion zot dan lebezwin. Li viv zis ek enn tier sa ki li gagne. Dan moman pli difisil, Allah avoy dimoun ed li, frer. Aret pans zis lor nou, le 26, lapey inn verse. Lapey la res verse tou le 26, sa. Me si pena barakat Allah ladan, pena benediksion Allah ladan, le 27, 7 er dimatin, ou'nn fini trouv ou andete. Le 27, 7 er dimatin, ou ankor pe get ou statement, ou ankor pe get ou lor portab mem. Internet banking, ou pe trouv pe koumans koupe depi enn kote pe vini mem. Ou zis gete ler la. Pena bloke, sa kalite koupe la, hein? Pena dir non, pa koup zordi. Me kan Allah met barakat ladan, frer. Aret krwar mo pena kas, mo pa krwar mo pou kapav al fer hajj. Pa nou kas ki desid sa, frer. Allah ki desid sa. Ena sa konviksion lor parol Ibn Abbas radiyallahu anhu kan li pe dir, se dan sa lanwit la, vedir Laylatul Qadr, ki Allah dir, entel pou al fer hajj, entel pa pou al fer hajj. Allah finn deside sa, frer. Kas la, li pou vinn apre. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Nou konekte ar sa ki nou termine dan premie khoutba, Imazinn ou pou enn moman, ou pe asize tousel dan masjid la, enn bay vini dir ou, "Kriye, kriye sa bay ki pe ale deor la, deor la, la, kriye li." Li, ou priye kot li pou tande, laport ferme. Sa distans la, la. Imazinn ou enn dimoun pe asize lor dezer. Allah dir li, "Kriye bann dimoun, dir vinn fer Hajj." Li dir, "Oh Allah, me pena personn. Pena personn. Mo lor dezer, Kaaba la. To pe dir mwa kriye. Pena personn, oh Allah." Allah dir li, "Oh Ibrahim, kriye. Mwa mo fer zot vini." Les sa zwe enn kout dan ou leker. Fer to lintansion, mwa mo donn twa kas. Oh Ibrahim, kriye, mwa mo fer zot vini. To anvi ale, fer to lintansion, mwa mo donn twa kas. Allah kapav fer li, wi, non? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa adhin fin nasi bil hajj." Oh Ibrahim, fer lapel. Fer lapel. Allah subhanahu wa ta'ala dir, to pou trouv dimoun vini, pe marse, pe pas ant montagn, pe vinn lor montir. Ou dire ninport ki fason, bann la pou vini. Pourtan, li ti tousel kan li kriye, frer. Nou et demande pou fer enn pa, Allah fer 10, frer. Nou et demande pou marse, Allah galoupe vinn ver nou. Pou kelke tan, les nou krwayans definir nou e non pa nou lespri. Nou lespri, boukou kiksoz pa pou konpran, me nou krwayans, sa li pou reysi, frer. E parmi bann dernie kiksoz ki nou trouve, ou imazinn nou la, nou pe koze, ena enn vol 4 er. Kan ena parmi nou, fami pe ale, e to fami pe ale, ou pa'nn resi al kit li. Ant to pe sagrin, to pa'nn resi al kit li Hajj. Normal. Ok. Answit, ou dir, ena pe get mwa pe riye, pe dir, pou ena enn bal pou vini la. Ou trouve kot bal la ete selman la. Me frer, ou pa'nn remarke ki ofet sa Hajj ki li pe al fer la, repoz lor sa sink namaz ki li fer toulezour la? Ki pli inportan, Hajj oubien namaz? Ki ou ti bizin al kit li airport oubien vinn kit li masjid? Ou trouve kan nou konpran din par noumem? Enn gran ibadat la, hein? San okenn dout. Me selman sa ibadat ki apel Hajj la, li depann lor ki ete? Li depann lor nou sink namaz par zour. Donk, si to pa'nn resi ale, me selman si to sinser dan to sink namaz, to rezilta pou pli onorab devan Allah, wi, non? Pou pli onorab, frer. Pa kre bann fos sagrin, bann fos regre, lakoz zame mo'nn resi al fer Hajj. Ki sa se enn parmi bann pilie de Lislam. Me tou sa bann pilie la, zot repoz lor sa sink namaz par zour la, frer. Mo pa pou dir ou ki li posib laba mem, ena dimoun pa pou fer namaz, pa bon, pa dir sa. Mo pa pou dir ou sa. Me selman zis pou mo konpran, si lafami ti reyni lor sa kantite mobilizasion ki finn ena pou Hajj la, si nou ti mobiliz parey pou namaz, kot sa oumat la ti pou ete zordi, frer? Pa'nn dir twa amenn Weetabix. Pa'nn dir twa amenn biskwi. Me selman zot tou vini konsey li. Ena pa'nn ale, tou pe donn konsey la, hein? Sitan, on dire li pe anvi montre li, mo pou ed twa dan to Hajj. Ena pou al pran vie dolar ki li ti ena. Li pe anvi ede la, li. Si samem nou ti fer pou namaz, frer. To kone mo'nn vini la zordi, mwa pe trouv twa masjid. De fami vini, trwa fami vini. Li pou bizin bouze lerla, wi, non? Malerezman, frer. Parski li posib, ena parmi nou pe pran Hajj pli gran ki namaz, lakoz ou kone li bizin pran avion, ena lafatig. Be sa, kan Hajj ti vinn obligatwar, pa'nn get andeor sa, inn get par shahada. Ninport kisannla ki li res akote ar Kaaba, Hadj obligatwar lor li isi. Vedir, se pa kestion vwayaz la ki fer li vinn obligatwar, ki pou fer li gagn valer. Me se klasman ki Allah inn donn li. Li sinkiem selman. Li sinkiem. Deziem, ena namaz vinn avan. Si nou mobiliz nou lafami, dan lakaz kot noumem la, dan sa kat kwin miray la, mem zanfan la ena 9 mwa, mo koumans dir li pa rat to namaz. E pa fer kouma. Abe zanfan la, to dir li pe koze. Zanfan la ekout bouze, to dir zanfan la pe koze. Kifer to depi sa laz la to pa koumans abitie li? Kifer to kontan kan linn kriye mama, linn kriye papa? Imazinn nou, nou zanfan, premie mo sot dan so labous, Allah. Premie mo sot dan zanfan la so labous, Allah. Li pe kriye mama, papa, mo pe kontan, me kan li kriye Allah, so premie mo, frer. Eski nou mobilize pou fer ek sa zanfan la? Nou mobiliz pou lot kiksoz, frer. Donk, parmi bann leson ki ena, ki Allah subhanahu wa ta'ala montre nou kler, konbien fami mobilize la. Li bon, alhamdulillah. Me selman si zis nou mobiliz parey pou namaz. Sakenn enn a lot, rapel lafami lor linportans namaz, lor prezan dan masjid pou bann misie, kantite lwin sa oumat la pou vini, frer. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lord. Li koumans par limem an premie, answit li vinn ver bann anz, e li vinn ver bann ki ena iman par li dir, "إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم." O Allah, to konn kantite febles nou ena. To konn nou mankman. Fer nou krwayans dan nou leker vinn pli for ki nou konviksion dan nou latet. Fer nou krwayans vreman aksepte ki se twa ki deside kisannla ki pou al fer Hadj. Fer nou, malgre kantite mankman nou ena, res li debout dan sa laplenn la, enn zour kan to finn apel bann ki'nn vini. Se twa ki vreman donn sa linvitasion la, se pa nou kas, se pa bann ki nou kone, se pa personn, o Allah. O Allah, tou bann ki pe al fer Hadj, ki li swa dan nou fami, dan nou zalantour, oubien dan ninport, o Allah, aksepte zot Hadj. Pardonn zot. O Allah, aksepte zot Hadj e fasilit zot, e fer zot retourn avek zot lafami dan enn de bann meyer halat ki zot ete, e fer nou rezwenn ankor pou bann ki'nn deza ale dan enn plas parey, me pli inportan, fer nou zwenn dan to Jannah. Dan to Jannat al-Firdaus, ki to finn reyni par bann ibadat parey pou sa bann serviter ki finn prezan dan bann moman parey. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.